תורת הקבלה מלמדת שכל יום של חג הסוכות, מנהיג אחר של העם היהודי מבקר אצל כל יהודי. מה משמעות הביקור הזה? האם תליית קישוטים היא סימן לנוכחות שלהם? הרבי מתייחס לכך בצורה די פשוטה. יעדער טאג פון סוכות באקומט יעדער איד א ספעציעלן ערך, ווי ער ווערט אנגערופן בשם אושפיז, אז ער באקומט א גאסט, וואס דער גאסט קומט צו אים צו גיין בחג הסוכות צו אים אין סוכה, און פארברענגט מיט אים, און דורך ער טראכט זיך אריין דער איד אין דעם לעבן פון אט א דעם גאסט וואס באזוכט אים דעם ספעציעלן טאג, לערנט ער פון זיין לעבן וואס דער גאסט האט אים געבראכט די מעסעדזש, און וואס ער דארף אויסנוצן דעם ספעציעלן טאג אויף דורכפירן דעם אייבערשטנ'ס רצון. שטייט אין תורה אין זוהר אז דער ספעציעלער גאסט וואס קומט צו גיין צו יעדערן פון אונז און צו יעדערן פון אייך און צו יעדערן פון דעם אידישן פאלק אין דעם טאג פון חול המועד סוכות אין דעם יאר, איז דאס דער גאסט יוסף הצדיק, יעקב אבינו'ס זון, וואס האט געהייסן יוסף, און וואס זיין אויפפירונג איז געווען אין אזא מין אופן, אז בשעת מען רופט אים אן אין מערערע ערטער, רופט מען אים גלייך אן יוסף הצדיק, ווארום מיט דערויף איז ער געווען אויסגעטיילט אפילו צווישן זיינע ברידער, וואס יעדערע פון זיי זיינען דאך געווען יעקב'ס קינדער, און האבן זיך אויפגעהאדעוועט דורך יעקב'ן, איז דאך פארשטאנדיק אז זיי האבן זיך אויפגעפירט ווי יעקב'ס קינדער דארפן זיך אויפפירן, קומט צו גיין יוסף און באווייזט א לעבעדיגן ביישפיל אז ווי גוט מען פירט זיך אויף, קען מען זיך אויפפירן נאך מערער און נאך מערער. לערנט נאך א זאך פון יוסף הצדיק, אז אויב אפילו ס'ווייזט זיך אויס אז ס'דא שוועריקייטן כדי דורכצופירן דעם אייבערשטנ'ס רצון, דערפאר וואס מען האט א שטארקן יצר הרע רחמנא ליצלן, מיט וועלכן מען האט נאך ניט מלחמה געהאלטן מיט א טאג פארדעם ער זאל אינגאנצן ווערן אויס, אדער מען לעבט אין אזא מין נעיבערהוד צווישן אזוינע שכנים, ניט קיין אידישע, און וואס פירן זיך אויף ניט ווי ס'דארף צו זיין, איז שווער זיך אויפפירן פארקערט אין אלע זאכן פון אלע קינדער וואס געפינען זיך אין דער נעיבערהוד, אדער פארשידענע אנדערע שוועריקייטן. בשעת מען קוקט זיך אריין און מען טראכט אריין אפילו אויבנאויפיג אין יוסף הצדיק'ס לעבן, זעט מען אז ווען האט ער דורכגעפירט זיין שליחות אין וועלט, איז דאך דאס געווען בשעת ער איז שוין געווען אן ערוואקסענער, זינט ער איז געווארן אלט 17 יאר, וואס ער דעמאלט האט מען אים צוגענומען פון ארץ ישראל, און זינט פון דעמאלט אן, פון זינט זייענדיג 17 יאר, ביז וואנעט ער האט געלעבט 110 יאר, איז די אלע יארן די צענדליגע ביז קארגע 100 יאר פון זיין לעבן האט ער געלעבט אין ארץ מצרים, אין א לאנד וואס זי האט זיך אויפגעפירט ניט ווי ס'דארף צו זיין, ווי דערציילט אין מערערע ערטער אין תורה אז מצרים איז געווען א לאנד וואס דארט איז געווען די ביהעיוויער, די אויפפירונג, ניט ווי ס'דארף צו זיין. און יוסף האט זיך דארט געלעבט, ווי געזאגט פריער, כמעט זיין גאנצן לעבן, און האט געהאט צו טון און זיך געטראפן מיט די מענער, מיט די מענטשן אין מצרים, און האט זיך מיט זיי געמוזט טרעפן יעדער טאג, דערפאר וואס ער איז געווען דער משנה למלך. האט ער זיך געמוזט טרעפן מיט די מענטשן פון דער מדינה וואו ער איז געווען דער משנה למלך, און צוזאמען דערמיט. זאגט תורת אמת אז ער ווערט אנגערופן בשם יוסף הצדיק, אז ניט נאר ער איז געווען זיך אויפגעפירט ווי יעקב אבינו'ס א זון דארף זיך אויפפירן, נאר אפילו צווישן זיינע ברידער איז ער געווען נאך מערער צדיק וויפיל זיי זיינען נאך מערער וויפיל זיי זיינען געווען צדיקים. צוזאמען דערמיט זעט מען אויכעט אז דאס האט ניט נאר ניט געשאדט צו דעם כבוד וואס די אידן, וואס די מענטשן אין מצרים האבן אים אפגעגעבן, ס'האט אינגאנצן ניט געשאדט אז אים זאל עפעס פעלן אין זיין לעבן במשך פון די אלע יארן, ווי דערמאנט פריער, אחוץ די יארן וואס ער איז געזעסן אין טורמע וכו', בלייבט נאך אלץ ארום אכציג יאר וואס ער איז געווען אין מצרים, און די גאנצע אכציג יאר האט ער באקומען דעם גרעסטן כבוד פון די מצרים, וואס זיי וואס זיי האבן געזען אז אין יעדער זאך פירט ער זיך אויף ווי אן אמת'ער צדיק. תורת אמת דערציילט אז זיין נשמה געפינט זיך מיט יעדערן פון אונז ביי דעם טיש וואו מען עסט, און אין דעם מסיבה וואו מען געפינט זיך, ווער רעדט נאך אויב דאס איז אין א סוכה אדער אין א מקום קדוש, און במילא איז דאך פארשטאנדיג אז ס'איז לייכט און ס'איז נויטיג און מען טוט דאס אין אן אופן פון שמחה, און דאס איז דער גרעסטער כבוד וואס קען זיין פאר יעדערן פון אונז, אז מען וועט זיך אויפפירן און טון אלץ וואס הענגט אפ פון זיך כדי געפעלן יוסף הצדיק און טון ווי ער האט געטון, ובפרט נאך אז מען האט זיך דעם לעבעדיגן ביישפיל אז ניט נאר דורך דערויף האט מען ניט קיין צער חס ושלום אדער ס'פעלט עפעס, נאר ווי דערמאנט פריער אז דווקא אין דער אופן דורך דער אויפפירונג און אויף דעם אופן באקומט מען ווי ס'איז געווען ביי יוסף'ן אז מ'האט אלע זאכן אין וועלכע מ'נויטיגט זיך, און מ'האט די אלע זאכן ווי ס'האט א משנה למלך. וואס איז דאך פארשטאנדיג אז ער האט די אלע זאכן אין דעם ברייטסטן אופן און דעם שענסטן אופן און דעם בעסטן אופן, און אט אט דא געפינט זיך איצטער מיט אונז די נשמה פון יוסף הצדיק און זאגט אז מלכתחילה אריבער קאנט איר אלע האבן אט די אלע זאכן מיט די אלע פרטים, ווען מ'וועט זיך צוקוקן און מ'וועט זיך אפלערנען פון יוסף'ס לעבן, ווי דערציילט אין תורה, וואס זי איז דער ארדער, דער בוק אוו די ארדערס פון יעדער פון אונז און פון אלעמען פון אונז.